Croeso mawr i chi unwaith eto i'r myfyrdod hwn. Gobeithio eich bod chi yn cadw'n iach. Fi'n digwydd bod yn gwybod wrth gwrs bod nifer ohonoch chi yn y Covid ar hyn o bryd ac mae'n dymuniadau gorau yn cael ei estyn atoch chi wrth reswm ac at bawb arall ac yn gyda'r anogaeth i gadw yn ofalus, i gadw'n iach ac yn ddiogel. Garen ni sylwi am ychydig nawr yn blentyndod Iesu. Nawr, does dim lot o arweiniad gyda ni yn yr Efengylau am blentyndod Iesu. Mae un stori yn ymddangos yn Efengyl Luc sydd yn sôn amdano fe pan oedd e bwyty 12 mlwydd oed yn mynd gyda'i rieni i Jerusalem ac yn aros yn Jerusalem pan bod ei rieni yn mynd siathre a weithiau yn mynd 3 diwrnod ac yn gorfod mynd nôl i wylo amdano fe. 3 diwrnod arall, 2 diwrnod y gweud y gwir, chwanegiau'r 2 diwrnod i'w taith nhw. Ac yn ei ganfod yn y deml yn trafod materion gyda'r bobl wybodus yn y fan honno. Nawr, mae'r stori yna, sy'n ni'n cymryd fel mae bydden ni, os bydden ni'n riant i grwt 12 mlwydd oed sydd yn mynd bant, bydden ni'n eitha crac a gweud y gwir gydag e, ac bydden ni'n ystyried bod e wedi bod yn feus iawn. Ddim gweud wrth i rieni gadael iddyn nhw o fideo. Gofidio'n ddifrifol a gweud y gwir. Oedd hwnna ddim yn beth neis iawn i'w wneud. Ond fel gyda pob stori arall sydd yn yr Efengylau ac yn yr ysgrythurau yn gyffredinol, mae rhaid ni ofyn pam bod y stori yna, ynddo fe. Mwyn pwysleisio bod Iesu yn dod yn ymwybodol o'i rôl yn ystod i fagwraeth. Dyna beth yw'r stori ac mae'r pwysles wrth gwrs bod e yn tŷ i dad ac oedd Joseph gyda Mair yn chwilo amdano fe a bod yr ymwybyddiaeth yma o bod ganddo fe rôl arbennig i gyflawni yn ei fywyd yn gwawrio arno fe yn gynnar. Mae hynny yn ddigon teg ac mae angen pwysleisio hynny siwr o fod. Ond beth am ei blentyndod a oedd e'n berson perffaith, oedd e'n blentyn perffaith. Oedd e'n blentyn oedd yn dangos yr tueddiadau yma yn amlwg iawn yn ei fywyd. Mae yna nifer y straeon wedi goroesi o'r cyfnod cynnar yna. Dyn nhw ddim yn yr Efengylau, ond mae nifer o bobl yn cymryd nhw yn eitha o ddifri yn anffodus yn hybu. Enghraifft, dwi'n cofio derbyn comic pan o'n i'n grwt, rownd y 12 mlwydd oed o'n yna hefyd, pan oedd y stori am Iesu yn ymddangos yn yr Eagle. Dyna oedd enw'r comic. Golygydd yr Eagle oedd yn offeiriad cyn fynd mewn i fyd cyhoeddi. Golygydd yr Eagle oedd yn gyfrifol am y stori. Ac yn y cyflwyniad yn y comic o fywyd Iesu, mae storiau yma, rhai ohonyn nhw, yn ymddangos. Enghraifft y stori am Iesu yn creu colomennod mas o'r clai yn yr afon ar y saboth. Pobl yn mynd yn grac iawn tuag ato fe am wneud hynny. A Iesu yn rhoi bywyd iddyn nhw a mae'r adar clai yma yn troi yn adar ac yn hedfan bant. Ac yna mae'n y storiau eraill amdano fe. Fel yr un amdano fe mewn i dŷ y lliwiwr dillad gyda'i fam. Ac yn y fan honno mi roedd bair yn llawn dwff dŷ mwyn lliwio'r dillad yn ddu. Ac mae'r bachgen plentyn Iesu yn mynd rownd ac yn casglu'r holl ddillad oedd yna'n barod i gael ei lliwio. A rhoi nhw gyd yn yr un dŷ yma.
ac mae'r lliwiwr dillad yn mynd yn hynod o grac ac mae'n dweud bod Iesu yn fachgen drwg ac yn y blaen ac mae Iesu yn tynnu'r dillad mas ac wir i chi o'n nhw yn y lliw yr oedd y lliwiwr dillad y moyn iddyn nhw fod. Pob un o'n nhw mewn lliw gwahanol i'w gilydd. Boes bach, y stori sydd yn mynnu bod ni yn mestyn dychymyg cryn dipyn yn dweud. A'r un arall amdano fe yn chwarae cwato gyda'r plant eraill, a mae'r plant yn mynd mewn i ryw ffwrn, i gwato yn y ffwrn, ac mae Iesu yn dod ac yn gofyn i rieni'r plant oedd yn digwydd bod yn y cyffini ar y bryd, ble roedd y plant, a maen nhw'n gweud, swn i'n gwybod fel bydde, Lleiant yn gweud yn dyfa. Ac mae Iesu yn gofyn, beth yw'r sŵn sydd yn y ffwrn yw fi'n clywed. Ac mae rhieni yn ateb ac yn gweud o gafrod neu geifr sydd yn y ffwrn. Ac mae Iesu'n gweud, o'r cete, os mae geifr sydd yn y ffwrn, boed i geifr ddod mas o'r ffwrn. A wir i chi, dyma'r ffwrn yn agor, a dod mas o'r ffwrn oedd y gafrod neu'r geifr yma yn dod. Wedi cael ei troi yn afrod. Mae Iesu wrth gwrs yn credu mae joc oedd hyn ac mae'n troi yn ôl yn blant ar ôl achos i cryn dipyn o ofid. A stori arall amdano fe, plentyn i gythryddo fe ac mae'n i felltithio fe, mae'r plentyn yn cwmpa'n farw. A'r math na bethau. Mae'n stori amdano fe yn rhoi bywyd i blant hefyd dan amgylchiadau eraill. Wir i chi, dyna fath o storiau sydd wedi goroesi. Ac cael ei derbyn, nifer ohonyn nhw fel ni'n gweud, gyda golygydd yr Eagle yn derbyn y stori fel gwirionedd. Nawr, nid rhyw fod anghyffredin, amlwg anghyffredin oedd Iesu o Nazareth. Hyn mae'n bwysig i ni i bwysleisio. Mi roedd Iesu y bob ymddangosiad yn berson cyffredin. Dyna rhan o pwynt diwinyddol yma sydd yn cael i'w wneud yn yr Efengylau yw mae person cyffredin oedd Iesu. Mae siŵr i fod fel plentyn lan i bob math o ddrygioni gyda'i frodyr a chwiorydd eraill yn ei chwarae. Mae rhaid i fod. Wel, mae yna awgrym gyda ni yn yr Efengylau bod dim byd anghyffredin ynglyn â magwraeth Iesu. A mae'n fwy na awgrym, mae'n nosodiad, a gweud y gwir. Mae'r stori'n ymddangos yn Efengyl Marc, ac fe garen ni ddarllen y stori yna yn awr. Yn y 6 bennod o Efengyl Marc, y stori, mae'n ymddangos hefyd yn Efengyl Matthew ac ar ffurf ychydig yn wahanol yn Efengyl Luc, am bwyty Iesu'n cael ei wrthod yn y pentre lle maged yn Nazareth. Aeth oddi yno a daeth i fro i febyd, a'i ddisgyblion yn ei ganlyn. A phan ddath y Saboth, dechreuodd ddysgu yn y synagog. Roedd llawer yn synnu wrth rando ac meddent o ble y cafodd hwn y pethau hyn. A beth yw'r ddaethineb yr oed i hwn, a'r fath weithredoedd nerthol sy'n cael ei gwneud trwyddo ef. Onid hwn yw'r Sair, mab Mair, a brawd Iago a Joses a Judas a Simon, ac onid yw ei chwiorydd yma gyda ni? Roedd ef yn peri trangwydd iddynt. Meddai Iesu wrthynt, nid yw proffwyd heb yn rhydedd, ond yn ei fro ei hun, ac ymhlith i Geraint ac yn ei gartref. Ac ni allai wneud unrhyw wyrth yno, ond rhoi ddwylo ar ychydig leifion a'i chychau. Rhyfeddodd at ei hangrediniaeth. Dyna'r stori sydd yn dangos bod Iesu wedi cael magwraeth. Oedd sicrhau nad oedd pobl Nazareth yn credu bod unrhyw beth arbennig yn perthyn iddo fe. Maen nhw'n synnu pan bod nhw'n ei weld dod i'w plith nhw gyda'i ddisgyblion
ar ei weinidogaeth. Yn synnu ac yn gofyn y cwestiwn, le mae e wedi cael y gallu yma? Le mae wedi cael y ddysgeidiaeth yma? Le mae hyn i gyd wedi dod? Mab mai rhywun, sylwch, dyn nhw ddim yn enwi Joseph, mae hynny'n awgrymu bod Joseph wedi marw erbyn hynny. Mab mai rhywun a ni'n nabod i frodi'r echwyrus. Dim byd anghyffredin yn bwyty rheini. Dim byd anghyffredin yn bwyty beth sydd wedi digwydd o fe. Felly mae hynny'n awgrymu yn go gryf yn dywe. Bod Iesu fel plentyn ddim gwahanol i blant eraill yn Nazareth ac yn yr ardal. A mae hynny'n bwynt pwysig, pwynt diwinyddol pwysig. Person cyffredin a ddewiswyd i fod yn ddatguddiad o Dduw. Person cyffredin a ddewisodd Dduw ar gyfer yr ymgnawdoliad. Person cyffredin wedi cael magwraeth gyffredin yn ei oes a'i gyfnod e. Oeddi mae'r stori'n lyc yn awgrymu bod e yn dod yn ymwybodol o'r ffaith bod ganddo fe rôl arbennig mewn bywyd pan oedd e awgylch i oedran i bar mitzvah, dod yn oedolyn yn 12 mlwydd oed. Ond ar wahân i hynny, fel mae'r stori newydd allan yn awgrymu, person cyffredin oedd Iesu pan oedd e ar y ddaear yma. Nawr, mae yna resymau eraill dros i Marc i gynnwys y stori yma yn ei efengil, ac mae'r pwyntiau diwinyddol sydd yn cael ei gwneud yn rai pwysig iawn. Sylwch, mae nid Iesu a benderfynodd bod e ddim yn mynd i fynd i'r synagog ragor, bod e dim byd i wneud ar pethau'n ffasiwn na, a bod e'n mynd i ddechrau rhywbeth newydd. Nid Iesu a benderfynodd bod rhywbeth fel yna yn mynd i ddigwydd, ond cael ei dwlu mas o'r synagog. Mae'r Nazareth yn y fan hon, a phobl Nazareth yn cynrychioli'r hen draddodiad Iddewig. Mae Iesu'n dod mewn i'r synagog yn ôl i arfer fel sy'n cael ei bwysleisio mewn rhan eraill o'r efengylau. Oedd e yn mynd yn rheoledd bob sabath i addoli yn y synagog gyda pobl eraill, gyda'r rhan o'r traddodiad. Oedd e ddim yn dymuno rhoi trefen newydd iddyn nhw, cyflawni'r hen oedd ei fwriad ac yw ei fwriad o hyd. Nid troi cefen arno fe. Yn anffodus y dyddiau hyn, yna fel mae rai pobl yn ymateb yn meddwl bod mae'n trefen un hen ffasiwn ac yn y blaen, mae eisiau troi cefen arno fe. Yna i ddatblygu fe sydd eisiau gwneud, a i cael yr egni'r bobl yma mewn i'r hen draddodiad ac adnewyddu yr hen draddodiad. Peth arall sydd yn cael ei bwysleisio yn y fan hon yw'r ffaith bod y bobl yn troi ar Iesu oherwydd bod e'n ddyn cyffredin. Pwy yw hwn? Sar yw e. Ond nid hwn yw'r sar. Y tecton, dyna'r gair sy'n cael ei ddefnyddio yn y Roeg gwreiddiol. A beth oedd tecton? Nid sar celfi cywrain ac yn y blaen, mae'r rhaid i ni bwysleisio, mae tecton oedd yr un oedd yn adeiladu tai, yr un oedd yn adeiladu cychod ac yn y blaen. Ac dyna oedd Iesu yn perthyn i'r crefftwyr hynny oedd Iesu. Oedd wedi cael ei fagu gan sar tecton i dad, Joseph, ac fe farhaodd ar gwaith. Hyd nes bod e'n dechrau ar ei weinidogaeth, dyna beth gallwn ni gasglu ynddo fe, bod e wedi parhau i gynnal y teulu. Falle bod ei dad wedi marw pan oedd y teulu niferus yn dal yn ifanc. Iesu yn dod, yn amlwg yn fyw amser oedd yn 12 mlwydd oed yn ôl lyc, ond yna mae Iesu yn dod mewn i'r cyfrifoldeb o gynnal y teulu gyda marw Joseph.
a fynt yn parhau I gynnal y teulu lan hyd dechrau weinidogaeth. Oedd e'n dechrau weinidogaeth pan oedd e'n 30 mlwydd oed. Sydd ddim yn ifanc iawn yn y cyfnod hwnnw. Oedd e'n tyniad I ganol oed yn ôl y model y cyfnod. Mae'n amlwg I fod e wedi bod yn gofalu am ei deulu hyd nes bod teulu yn gallu gofalu am ei hunain, I frodyr a'i chwiorydd yn gallu gofalu am ei hunain. Ac yna mae'n dechrau ar ei weinidogaeth. Oedd y cyfan yn gyffredin i'r bobl yna. Dim unrhyw awgrym bod nhw'n credu bod rhywbeth anghyffredin yn perthyn iddo fe. Ac yna mae'n dechrau ar ei weinidogaeth. Ond ddim yn hoff oedd ysgeidiaeth ei chwaith. Nawr mae hyn yn dod i'r amlwg yn fersiwn leak o'r stori yma, pan mae e'n dyfynnu mas o'r lyfr y proffwyd Eseia, a bod e'n cyfeirio at gymeriadau sydd yn ymddangos yn yr Hen Testament nad un nhw'n Iddewon, a bod Elias ac Eliseis wedi helpu'r cymeriadau hyn, dod â iechyd nôl. Oedd y gwrandawyr ddim yn licio hynny. Bod estroniaid yma yn cael ei trin cystal y bod nhw yn Iddewon. Felly mi roedd yna densiwn fel ni yn dod mewn. Oedd y bobl Nazareth yn gwrthod nid yn unig credu bod y person cyffredin hwn yn gallu bod yn anghyffredin, ond hefyd yn gwrthod derbyn y neges oedd gan y person hwn. Ac mae Marc yn bennu'r stori gan ddweud bod Iesu yn mynd oddi yno yn drist tu hwnt, yn rhyfeddu at ei hangrediniaeth nhw. Pobl yn gwrthod credu. Wel, oedd hyn yn broblem amser oedd Marc yn sgrifennu Efengyl, ynddo fe? Ac fel mae'n broblem I lawer ohono ni o hyd, just ddim deall pam nag yw pobl yn gweld, pam nag yw pobl yn gallu credu yr Efengyl, pam nag yw pobl yn gallu derbyn cariad Duw. Pam? Wel, mae hwnna'n gwestiwn oesol, ac mae angen I ni drafod y cwestiynau yn oesol. Ac mae'n bwysig yn bod ni'n holi'r bobl. Pam nag ych chi'n credu? Beth yw'r rhwystyr mawr? Wel, dyna'r math o bethau sydd yn codi o ystyried plentyndod Iesu, sydd yn addas I wneud yn dilyn y Nadolig fel hyn. Does dim atebion pendant? Wel, dim atebion pendant I fi'n gwybod amdani nhw beth bynnag. Byddai'n dda cael eich barn chi. O bendith.